Cov no na, cov nyuj kuv yuav toob kas muab muag na, muaj chaw siv nyiaj ces yuav muab txhev muag. Tus no yog tus me nyuam xyuas. Cov maum nyuj uas kub zoo zoo cov noob na, cov noob nyuj kub zoo zoo na cov no, uas nyob saum Ywj Siab Xyooj tus YouTube uas nej pom na. Tus ntawm no los kuj yog ib tug maum hluas hluas xwb thiab na, nyuam qhuav yog muab hais los ces yog cov maum nyuj uas yug me nyuam zoo zoo ces twb yog uas peb pom tej ntawd na, tab sis tus maum nyuj no ho loj loj mam li yug me nyuam ces nws nyuam qhuav yug ob pom xwb. Tus no los yog nws tus, ho tus no los kuj yog nws tus na, nws tus me nyuam thawj thawj tug me nyuam hlob tus no xwb na. Tsis muaj zaub rau noj thiab ces thau los lab rau dig no xwb ces tsis khoom saib thiab, ho muaj chaw siv nyiaj me ntsis thiab ces yuav muab txhem muag me ntsis no na. Paj, Paj, lub npe zoo kawg nkaus na tus no na, hu ua maum Paj no na, kub zoo kawg. Leej twg nyiam no los tuaj saib na, tseem nyob na. Tus maum no thiab tus me nyuam no thiab, tus me nyuam xyuas uas noj noj zaub pem no na. Peb tug no puav leej muag tag nrho ua ke na. Tshaib plab kawg na nws na, muab nws khi tsis muaj zaub rau nws noj ces nws tshaib tshaib plab. Nws lab nws tej hav nroj fab rau dig no ces kuj tsis tshua muaj zaub heev thiab, muaj pom xwb na.